Laso aron barim kachingrum amei along, lason kebi kachingrum along, kachingri kachetu along nangkelangdun-e abangke netum abangke alangliphan abangke koson akethek lo ma, arju ingthung tung rong lo, ningduk lo lapen. Pen netum aphan abangke alangli ajar pen setame lason rat angno angkur aphulong amek kave alam kaningje apotsi netum along abangke diya nangchohang vek nangji pu abangsi netum ke pini rat athengno ta ba pherangke athengno pen ta netum ke ningjepon. Lason athaksi pini Langhin along setame pini Kursing Timung, Langhin lone kodak ane seta social media alongsi alanglitum Sixth Schedule pu a YouTube channel do, Facebook page hadak si kechepost lo. Je laso aron barim amei kebi ke lake ardi kave alam pusi alanglitum. Lasi neli alangliphan arju ingtung. Je netum laso abangke pini phisuri phusuri pen ta lason kachingrum achetai ave pen pini nangkachingrum ke netum ke lake political aphan lok lo ma laso abang. Aphrang pensi nangchingrum nangji pulo ta keder lo. Pini nangchingrum lo. Lasi Kursing Timung abangke amethang ta ahem angtar ri angtar do. Inut karkli karpi jo amonit seta pini alangli party alom kachepathe ajoine si aron barim aphan abangke pini laso amei kepadodet ajoine si along along amei along ta alangli amethang a political ali kachepadoji aphansi alangli abang nonke aron barim aphansi nangtram dun, nangsorsa dun thu do. Nelitum puji abangke je netum amei along ke chief guest Doctor Himanta Biswa Sarma aphan le phanlo, mate Droupadi Murmu aphan le phanlo, mate Prime Minister Narendra Modi aphan le chophanlo seta Karbi Anglong kevang pote Karbi api ari le pachingthang un pulo tangte itum ta khei angthek kiri kesang dun lo ma pusi neli chematha. Alam abangke. De Karbi apoho le pidunde de kopilo bang ache ha bang adet apoho tong pidun thupo ma, bang achepong, bang apindeng sumpot tong dak pachingchoi dun nangji ma. Methang apindeng sumpot itum kepidun ke lake akhei hinu kali pusi nelitum ke kematha dam. Pen Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir sitame, ba Team Karbi Anglong pen sitame lapu-an nangkabor-idun. Dak akaprek kaprek kaprek adhorom ta do. Nangcherap nangchetudun, netum si chinilo ko-ansi nangcherap, ko-ansi nangchetudun lake. Anuttin ta na pu nangpudun abang ave. Mepiklo, me-olo pusi nangpudun. Tangte alanglitum abang non pini penap paklang abangke, je lake Doctor Tuliram Ronghang, Himanta a-policy pensi pini lason Karbi akhei kapavirji aphan aron barim amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake netum ke Kursing Timung aphan ta ningdukpiklo lapen inut dothulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklang ro. Je lahai apindeng sumpot kepidun tangho. Ba lahai abong kin arnam kipu ke, mane lake khei kachepavir angthek lo tangho. Pote nelitum arju ingtung, te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bong kin arnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbi pi pi dak. Netum kuru kulak, longri habe, recho pipo, sarlar, moya bikhoi pi apotlo nangpangrum deke deke. Netum e chorju ingtunglo pini ladak, netum adap pen an chuche yok ta. Lang ta kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir aphansi laso amei along nangchetongdun lo ma. To, kardom, neli Duar Bagori pensi neli keningje ho. Lasi neli lamthe kevoiji pu abang ithe theni do. Kedamtang tarik nerkep, Arkoi tarik nerkep arni aron barim chingrum amei pu along neli keningjedun kechok ne kechokche ne, ladak abang ke rat atum chini lapen neli methang ta chini. Sitame neliphan lamthe nangkevoidun abang ke ladak aron barim aphan nangkepahingnodun pusi neliphan akoi vanlo. Lasi haladak neli keningje do, nanglitum a-clip lang tame. Neli keningje ke lalo, Karbi aron barim along ke ahokpet si klem nangji pusi neli kipu lapen haladak ke keklem ladak kecherap chetodun atum aphan anta neli kurvangthu pajirlo. Mesenlo pulo. Lasi neli haladak neli kipu banghini amonit aphansi neli sunglok chot. Inut abang ke Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma lo, lapen ke inut abang ke Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kehai lo. Lasi haladak neli kejongdun lanvet. De aron barim along ke Karbi atum ke bongchin bongkrok helo aman kethenei lo. Laso apotsi ladak abang ke ingthirjir, laso bongchin bongkrok ke, lasi keche kebi aso atum nangpodun jam kehingno pusi neli hadak kejongdun. Lapen Himanta pen Tuliram atum keklem akam abang ke, neli kipudai abang ke lalo, me hingno akam le klemji sitame aphrangsi ke Himanta si ladak ke adjust sitame bidi sere ta kepipon. Himanta kopima kethan kepare aling si Tuliram kekroi pusi neli hadak kipudam. Lapen ke neli methang ta aron barim. Lasi kisuman atum comment pilo ladak. Je bhokto atum along abangke hadak kipudunde. Non aron barim atum along abangsi kipudun pu. Sip pinang atum comment pulo. Sitame neli abang ta, nemeli methang ta aron barim. Aron barim pute ilitum kosonsi Arnam aphan ilitum kekroi nangji ma, lapen ke Arnam aphan kosonsi pali palom nangji ma, laso aphuthak si neli keningje dam. Lasi ahok, Assam Chief Minister aphan hangri pu neli pupe ke. Assam Chief Minister chot kali. America President aphanta hangme, Russia President aphanta hangme, Korea, North Korea, South Korea, England, Britain atum aphan, Australia a President atum aphan hangme. Tebon sitame ladak aluhi ateng si nangpadodun nangpo, ladak nangbong ching bong krok nangpodun jam long nangne pusi neli kipu. Nanglitum pulo je Karbi apindeng sumpot le ladak pachingthang thete pu. Neli pindeng sumpot alam hadak pudamde. Pindeng sumpot alam ke nangli Karbi achoi piji punoi, Karbi poho piji punoi, lake pinangpo. Ba pini paiji pinoi, Himanta aphan thang alam ave lake. Vankok koi kong, pekok pachikok pachikok thang alam ave. Nelitum la dress alam neli pudamle. Traditional dress, Karbi a-dress pidet pule nelitum kipudamle. Himanta aphan pilo choklo. Nanglitum Karbi achoi pangchoilo, Karbi apoho sator pilo mesenlo thang alam ave. Ba pini pai pai no, vankok pachikok pachikok thang alam ave hadak pen nelitum nangpudunde ke. Sitame nelitum nangpudun ave lanvet. Je bong chin bong krok abangke ilitum ke suasuti paro longle. Kopi pulote Himanta Biswa Sarma sa Sarma pusitame chupi chehe chodet amonit atum latum ke. Bisar alam, ilitum theklonglo. Tuluni biya pu do. Je bang akhei atum ke, lake kepo korjanglo, te arlosomar atum laso asuasuti sitame, ili arleng atum abangke lake ingthirthe. Sitame bang keche kebi aso atum abangke tuluni biya puta bangke kecho kejun arong aning arong bongsi chipiro. Lasi lason amonit atum aphansi ilitum bong ching bong krok nangpodunji pu abangke lake hingno pusi nelitum puda. Penang ilitum pulo hi, ladak Lokhimon atum along ke thangta pudunde pu. Lokhimon atum along Chief Minister batai hini dak vanglo. Sitame hadak Joygo along sitame patot dulun chot hadak ke. Hala Sondon atheng sitame paprin longle. Lapen ke Logun enta podun longle. Lasi na ladak kevang batai hini lo, neli mata thekdun longlo. Sitame ladak ke bang kurupo atumsi bang pangni vetpo, dak podun jam longle. Baki atum bang kurupo atumsi klemja. Thekdun thaksi neli kipudamji abangke lalo. Ilitum Karbi aron barim atum sitame aluhi hanglo, melo choklo. Sitame Himanta Biswa Sarma aphan abangke bong chin bong krok nangpodunde ra padovet pathakvet no, lanta sasonsi mejima pusi neli kipu. Penke nanglitum aron barim keklem apot neli nangchorolo. Neli methang mata aron barim lo. Lasi aron barim akam keklemji pute klem pame nangji. Neli methang amat sitame aron barim lasi lason nelitum lang kipudun pu abangke. Nelitum abangke mesenji aphansi nangkejongdun chok. Je bong ching bong krok ke bangke che kebi aso atum nangpodun jam nangne pusi nelitum nangpudun. Pen lason nangchopudun apotsi nanglitum nelitum aphan ning ke-oi dokok. Ba nanglitum aphan jongsi ning keso dokok pute lake neli ke thangta nangvive, sitame Arnam pen sitame nanglitum aphan pap nangbisarji lason pute. Athema dhorom along abangke lason ilitum abangke kechithan kechipare kenangsot. Neli nanglitum aphan neli thekpik repik pu aphan kali. Sitame lahai ke kechithan kechimum. Nanglitum sitame nangthan melo neliphan, nelitum sitame nangpudun melo. Sitame nanglitum abangke la abangke politics aron si padamjui. Ba dhorom nangkekham khedun pu aphansi nanglitum padamjui. Neli dhorom along ta nangpakham khedunde. Sitame nanglitum klemlo, mesenlo, sitame keklemji te klem pame nangji, Arnam akam ke kechelem akam kali lake. Ingthirjir pensi klem nangpo. Pen Arnam nangbisar detji mo ilitum aphan, keklem chokchok ke cheklem tavret pute. Lake ilitum Arnam aphan ke sisong no. Badu minister ta chi dak sisong nolo, badu CM EM no dak sisong nolo. Lasi Arnam apar ilitum thethe. Laso apotsi Arnam aphan ke pali palom nang pame nangji pusi nelitum ke nangpudun chok. Pen Himanta me hingno ke ilitum ta theklong daklo. Karbi Anglong aphan ke nangpavedetji aphansi klembomlo. Ante kedamtang Diphu Medical College along sitame ilitum theklonglo. Ke-ongdung avoreng third grade, fourth grade atum aphan ke ladak local atum aphan si pipiji pu, sakori pilapji pu, pilaplo ma ante. Pipe. Lapen ke SIU sitame, pavedetpo pu aphrang election ahut sitame vanglo, chu abangke ako vangthulo, labangke ne chininedetlo, ne nonsi kechinilang pu nangpharlepphit. Pen Himanta ningjevek, je self help group loan ke-en atum aphan sitame, je netum jongsi party haidetlo pote, ne ekdom loan tu pilappo pu la self help group loan ke-en atum non pini arni ta tu pipe. Lasi nelitum kepudam ke Himanta Karbi Anglong nangkeklem ke akeme aphan le nangkeklemji kali pusi nelitum kejongdam chot. Kali le pote nelitum ke lahai ke dhorom along sitame nelitum nangpudunji akam ave, nelitum nangpu abangke pali palom pame nangji. Bongchin bongkrok abang nangpon longne pu aphansi nelitum nangpu. Pen nelitum la kechokche nanglitum bongchin bongkrok podet. So pu aphansi nelitum nangjongdun, lahai ke kechai chechan cheparelo. Sitame nanglitum jongsi la ning ke-oi do, ning sodung do pote, nanglitum kevangjilang an sitame nanglitum ke dhorom japon thekthe nanglitum. La pajutkokji laso dhorom. Mo pajut abangke kopi pulo ma pote, lake Arnam akam alam ke klem mite klem pame nangji, nanglitum sitame klem pame nangji, neli sitame klem pame, badu sitame klem pame nangji. Nelitum nangpudun ke la-an ave. Sitame nanglitum kematha abangke belek alam, je nangkehingkhadun tangho, pindeng sumpot kipi apot nangkelangdun itum pindeng sumpot pilo nanglitum. Hai, jan mo pen neli pulo ke. Himanta aphan pini le pe ta chok, vankok le kok ta chok, nelitum thangnat nangpudunde. Pen pini, non nanglitum arleng achoi pangchoilo, arleng apoho ve phunglo, nelitum kopilo nangpudunji dorkar. Lake nangpudun thai ave. Sitame bongchin bongkrok abangke lake, nanglitum akhei adat ta le lake Karbi kurpho atum ha pirthe thipdop pen ilitum lake bang ingthir jirsi ilitum kebilo, bang keche kebi aso atum nang-otdun jam pu abostu kali pu aphansi nelitum ke nangpudun. Non ilitum langdamlo, lone, ko-an lone adhorom along sitame ilitum la ka Assam Chief Minister pa-otdun jam long ma, longle. Lasi kehang abang hang me. Nanglitum lapu jongsi, nelitum lapu nangkejongdun jongsi kechokche nangmatha rong pote, non abangke chojun sitame, non abang Himanta aphan le phak pathar rong, Himanta aphan le chojun parkli rong ante lapu pu-an nangpujun jongsi juno dak nanglitum arju un-edet pote. Ba non ke adam asar sitame non abangke hala Himanta aphan le hang rong ante non abangke. Nelitum abangke la hangdet pu aphan le nangpudun kali. Aluhi hangdet pu aphan kali. Pindeng sumpot pidet pu aphan le nelitum nangpu kali. Tebon sitame bongchin bongkrok ke nangpodun jam long nangne pu aphansi nelitum nangpudun chot. Pen neli sitame nangpudunji isi a-right dolang ke. Kopi pulo ma pote neli methang ta aron barim. Karkli kephejo aron lang non anta. Ha nephi nephu, ha pirthe thidop pen adhorom lang. Laso apotsi neli ta nangpudun, ba lapu-an ke nangchopudun me ma apotsi nangpudun chot. Kalangpudunlo pote nanglitum non abangke klem tabre non, non abangke. Neli nangpudunji abangke la-an avelo. Sitame lahai abangke kethan chethan chepare aphansi nelitum ke nangpudun. Sitame nanglitum abangke non abangke akalile alamsi ningje ronglo, akechokche si nelitum aphan nangmatha ronglo apotsi non pen kevangjilang an abangke ha chojun sitame phak ta Himanta aphan le pathar rong, ha la phak kethar anok ta ha Himanta pot ta non thang alam avelo non abangke. Nanglitum la Karbi Anglong along kisuman neli la bangphli tot chom atum aphansi neli kipu, badu aphan pudamde. Sitame la lam nangkevoi nelitum aphan nangpu abangke nelitum sitame kechokche kalima pusi nelitum ke chematha damlo. Athema lahai abangke ingthir jir abostu, ilitum langoi, volok ase karkli sitame, peri sitame ingthir-et nangji, apinap ason jongsi volok ase cheseji pote, ajo sitame la hem apiso pen sitame birap longle pu anta dolang. La dhorom isi la volok ase karkli sitame. Ante la-an ke kangthir abostu ilitum abangke. Aron barim atum ke. Ante non abangke la Himanta si ajat ta Karbi aron barim along sitame nangkephudun jampo pute lake ilitum arnam sitame mo arnisi ke nang-o kangrupji. Ako ilitum adhorom non ateng pute la chethan chepare no dak pute ba chopudun no dak pute ilitum adhorom ke mo arnisi ke lason aron ke nangchan chedetji. Neli sitame non aron barim lang sitame neli sitame ining oi rongpo lason ne chopudun dak pute. Pen chingrum thekthe lason li pute. Sitame nelitum nangpakengdun lahai abangke. Kevangjilang an sitame lason bongchin bongkrok ke nangpodun jam nangne hala Lokhimon atum lingke Lugun ta odun longle ke. Ba, badu minister sitame odun longle. Ba hadak Joygo along sitame hadak theng chiprin dun longle. Dodun vet nangpo, thakdun vet nangpo. Thik lason thakthak si ilitum adhorom along setame, hang setame, nangpadodunvet, nangpathakdunvet. Lasonsi kemeji ma pusi nelitum ke nang-ejongdun chot. Setame nanglitum, nelitum aphan nangpu abangke, lake party alam ta ho, pa nangkekhamkhedun, pa nangkekhamkhedunji amatsi dorkar ave. Ako neli jongsi laso aron barim along nanglitum keklem kedam mesen along nangkekhamkhedun pute neli mata jutdetji. Ako nanglitum setame, nelitum lake chokche along nang-ejongdun, bongching bongkrong po-otdet pen lason nangpudun pusi nanglitum ta ning ke-oi dokok, ning kejangje dokok, ba nanglitum aphan nangpulo nelitum aphan aning nangkeso dokok pute nanglitum setame mo arnisi abangke virdetji, laso ateng pute Arnam nangbisardetji ilitum aphan. Lasi neli pini la-ansi lamthe pachini chotlo, kardom.